Yavaş dostlar, herkese selam. Daha önce bahsetmiştik, artık tamir videoları çekip atacağım. Elimizden geldiğince bildiğimizi paylaşmaya çalışacağız. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz bir meslek sırrı muhabbeti var. Çoğu kişi fikrini, işte yaptığını, şeyini paylaşmıyor. Biz genelde işte Ruslardan, Almanlardan falan filan bakıp bu işi öğrendik. Böyle tamirci geçmişimiz de yok, onu da belirtelim. Elimizden geldi, bildiğimiz kadar işte uğraşıyoruz. Bu bir başlangıç videosu olarak şey yapalım. Bugünkü yaptığım işte benim araba hafif bir eğime girdiğinde aracı da az çok bilirsiniz. Mutant diye yazdık konuştuk hep. Hafif bir eğime girdiğinde düzlüğe çıktığın araç rant diye düştüğünde yağ ışığı yapıyordu. Tabii filtre değiştirdik, yağ değiştirdik, şudur budur. En son dedik bir karteri indirelim bakalım da ne var içine, pom çekmiyor yağ falan. Bu arada 10-40 yağ koyuyordum ben, önceden 20-50'ydi, bir senedir 10-40 var. Karteri sökünce içi pislik mislik doluydu işte. Pompanın filtre tıkanmıştı. Şimdi işte bunları temizleyeceğim. Pompayı da her ihtimale karşı değiştireceğim. Motoru üst kapaktan açıp mazotla yıkayacağız. Hani bugün bunu yaptık. Bugün böyle giriş amaçlı tek tek, bundan sonra konuları tek tek yapmayı düşünüyorum. İşte aks değişimi. Mesela geçen arazide kalmıştık. Arka çekerlerle cehennemler çıktığında sebep buymuş. İç aksı doğramış. İç aks da diferansiyelin içinde kalmış. O yüzden diferansiyel indirmişken dedim kartları martları da sökeyim. Zinciri de daha koyalı yeni oldu. Zincir de çok gevşemiş. Zinciri de kullanacağız. Bu arada şu yükseltme ile ilgili bak gel bak, yükseltme ile ilgili birkaç bir şey göstereyim. Bu yükseltmeyi daha detaylı bir anlatacağız. Şimdi bir göstereyim. Bak şu pulları şey biraz daha alttan, bak şuradaki pulları. Olay şu pullar. Bir de şu rotil beslemeyi yap. Göster. Şu rotil beslemesi de aracın kamber kaster ayarını ben şey yapmak için. Önce 2 santim koydum. Ondan sonra üzerine bir yetmedi. Aracın lastikleri dışı açık kaldı. Üzerine bir 1,3 santim daha ekleyip toplam 3,3 santim koyup tekerleri düzledim. Amortisörü uzattım. Normalden 3 santim uzun H100 amortisörü var. Bir de arka denge kolu var ya, viraj demiri. Şu ön taraftaki viraj demiri iptal. Bugüne kadar bir eksiğini gediğini görmedik. Genel olarak aracımız biraz dağınıktır, döküktür. Az çok siz de biliyorsunuz ama bizim için önemli olan arazide iş yapması. Bu aracı yıllardır arazide kullanıyoruz. Onun haricinde dediğim gibi yani bundan sonra böyle ufak tefek bildiğimiz, herkese paylaşacağımız ince detayları, dokunuşları herkese söyleyeceğiz. Çünkü şimdi bu yükseltme kiti satıyorlar. İşte yani bu aracı yükseltmek bir avuç pula bakıyor. Yani burada mesela teknik detaylar var. Kaç santim, buraya kaç santim milimetre pul koyulacak, buraya kaç koyulacak, şu tablonun altını besleme. Yani olay bu, şu tablonun altını besliyorsunuz, bir üst rotilin altını besliyorsunuz, araç yükseliyor. Ve üstten buraya normalde get koyuyor çoğu kişi. 3-4-5 santimlik yayı dışarı büküyor. Dışarı büktüğü gibi aks açısını çok bozuyor. Bu alttan beslemede yayı çok sıkıştırıyor ama aks açılarını bozmuyor. Aslında bunda doğrusu, yani ben Ruslarda gördüğüm kadar Rusların yaptığı, bu standart Lada yayı yerine bunun modifiye edilmiş aynı gene Lada'nın yurt dışına satılıyor onlarda. 3 santim daha uzun yayı var. Aslında onu koyup hem aracın önünü daha sertleştirip sekmesini engelleyip daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Şu ana kadar bir sorun yaşadım. Aksı da benim kendi şeyim yüzünden kırdım. Kilidi kilitleyip araba sıkışmış, iyice zorladık falan. Yani normalde yazdan beri iyi gitti araç. Hep ağır parkurlarda zorladı. Böyle bir problemi yoktu. Bu araçta da 3.1 arazi şanzımanı 1043 dişli var. Üzerinde de 33 Silverstone'lar var. Gayet rahat çeviriyor. Yani bu bir giriş videomuz olsun. Bundan sonra elimizden geldiğince ne biliyorsak saklamadan işte her arkadaş söyleyelim. Çünkü bazı ilçelerde Lada tamircisi yok. Ona buna gidiyor. Herkes perişan oluyor. Burada da çok arkadaş var ama ne biliyorsak söylüyoruz. Yetmediğimiz yerde de bilen ustalar gider devreye, onlar yardımcı olur. Çünkü biz de bilmediğimiz şeyi birilerini arıyoruz, soruyoruz bu nasıl olur diye. Yani bu iş paylaşarak olacak çünkü Türkiye şartları da belli artık. Ucuz yollu offroad, işte gezi.
O tarz işler yapmaya çalışacağız. Herkese selam olsun.